New Year, everyone. New Year. How on ya? New. Over here. Hi, Jenny Leanne. Up more in here. Okay. Ciao. Taki ayogi hulu ake mo se tai mai. Tal daliga felice pai latte ge ho mai gloto. Hai kina fifita. Fisi la tonga lau to hausia. Na mau hau gen ko o mai fneki e. Fa ke mahak. Sio fonua na ua fine fononga hola ia he. Pa mau hamando gen ganeri ake a mau tolu hen. Na alu e whare mahaki. Osta tong whake whaitu ue whai aheua. Mea whai seni ea de whai konga ia. Alu mau tolu ia ki ai. Tau ngā ea tui ai kau nafo. Hike whai laive o. Felice pai latte. Hai Suliana Makasini. Hai Finau Loketi. Hai Tainamo Oipaia. Lotoni Hausia. E waka koe ni ua miul. Mule? Miul? Mo se mai e? Sa koe whangi waka i where mea mo uiha. Mo pangai. Sa koe lere. Koe lele e awahanga mea he. Mi lere ki uiha mantuna maunga whaiwhikau i uiha mo where mea. Sai. Whainga whaiwhikau ko ia ki. Tao ia tuki tawhaki ka hike laivi. Lere ndau ngā whaiwhikau da toi whai. Tau pike he. Ia we. Koe malangai koe ni. Malangai e. Miami. Le ka huktu alo hike laivi ai. Na whanunga ni ai. Mosa mai. Na whanunga do. Tong ane mo to whewhine e. Whainga ngā whaiwhikau koe ni. Hai Monica, pua Marcelino. Hai Marlon, Rosaline Lauti. Hai Lizzie London. Masi. Koke manatui. Heka whangi waka. Oh, so beautiful. Te sio ispeke wheo. Hello. Hi. Te sio ispeke wheo, Au koe au hā mea. Mani kau ia ngai fwoi. Taimi whakala maari Hi Lizzie. Okay. Te huke. Hi Yvonne Vivita. Masi. Namu lelei. Tēnā kauen he whoi loke ni manau puka ni awhi. Hangi na ke gata he kaure kana e mamohen. Sama ke? Ai peke check na wata he whanga nephew. He? Au kui whare kau e ka whanonga mai he mea kono lau. Okay. Tau mai
fuas matala kau ko fo tu fo menu ko kau kita no fale si pena ho te tu ri tu ai saya ikut tanah fatong apa kai ke tanah fa palang pailate feliz pailate ai ofa hello taweli ai nga hala ka tuanga mama loa salome ve matau ala no me ma sai ki mo pa fai foi live ko ni mantu ko foi live ko tope fata mo be ma foi fatau foi live sai ma foi live kovi o pa be ke fata mo be ke ma foi fatau ne sai ko ni o ya sai os o oskamata aya te lava ma a foi kaloni enima ke tola pe tongia ta nima okay ya vai he te ke kau he lulu kon go lulu e falai te kon he to na ko ni aya o ato fagane nima at mo lai te ke te furi ko nga ye hu no lulu ko nga fo kau he lana he ko no nga fo kau ko ni ma pare pe tau ne mai bonus ball ka pau ke kau mo ko he strike at mo fo kau he lana ko he ka te ai be mai me ofa ki he fatau te ki te lata sa ka pau ko he fana kalon go ki sa ia ko ia he lo shini manga ilanga fo foi lolo mo to kona mo anga fana kalon ala rem lo wanga foi lolo lan mareti o kui ko body mist o te labe ia spray na mo le ya o ka mo ia he aloki vai mobile data ko yan connect ke wifi ko fare ki malo ke fai lai ko ia ko te la vale ma ki to la wang ya ho foi lo sin ne wam foi lo pe e tol pa ke fi ma lo sin ada ta ko to la pe wang ya ka ma ho foi lo sin ne nima tol me se la ua me retailer sio ki ai sai ka pa ke fi fa ta fi tu ta ke no wa ta ua wa no ta nima wa nima ke una ka la vale ke fa tu no eu que live telefone sai o ku tau ke lo tonga no fa beni e foi ma fana o ke lesi o tau whakamo ui. O tau ke lawai o mama nawa. Hiri ai fufoi tau e ua kon ko mare watu. Ko e tau whakatu tāmaki. Lau miliona ai kakai i mama ni katoa, he? Ko whetuku atu he korona ki nau tolu. Pea, ko i the fact that we are still alive, oku ne hanga humble us. Humble, haweta eiki. Tere halape fu waka mate. Mo korona tau tua whare. Kau kei hao pe, he? Nema ku... E ku anga kovi ko toa pe. Ko taime o te whakakau pe he ai. Your heart and your mind is filled with gratitude. Ko inga ko e ofa ai tō tāko e. O kune hang o humble. Ka pau o ha gratitude pa ka loto honga. Iho whatawhata, iho foi mafu, iho loto. Ha me hoko te ke humble. Sai, ko haina o te ke mahino ana tō. Ai fo lea koe humble. He? E like definition koe a tonga. O pehe he tonga. To humble yourself, ko o tokoto hifo i he matapāhu anga. Hange ha holo anga ke humai kakai o holo ia te koe. I he anga tau na whatonga he, koe humble o ia. Kai koe humble
palangi. He ko hinga ko sot ke ngai tau no fo he. Ngai ko vi pe o fa pe. Ko ngā fo ko ha ko ngā hi fo I whana ia a mamo tete. Pea nā tau kātaki pe. He? Ka tau whai pe mea ko iau tau ilo beho no lele. Ilo mea ko ai lau ai palangi. No way. Ko he humble ko hanga whatoki lalo. But it doesn't mean you become somebody else doormat. Kei whimari ki hoko ko holo anga ki mari. Mono family. Pa moho hai pēka kai o ku nau whae whainga o ngangoni hangoni ko Felice Pailate ki whineiki, Kai, o kai whemau ia ke ange fo I hambolo ko he whatonga, Whemau ia ke ange fo I hambolo ko at palangi. Angon go wai whae tau laivi, Sai, ko tui pia ko o ku mo follow pia o ngai post, ai anai ka mata man me, mahina ko o si, me ko tau ni tau ko o si kakato, Tau ave whinengi ki wharamahaki, a tā mai, whakawhetai, mlawa mau keisi o si o ki ai, Pea whai mai en, ko ku best whako ni, ko au ko lahi, o ko update, a taha kotoa, I best ko ni, I mau huma I best ko ni, update I atuai ki mau tolu, ta tau e bebe, tau friend ato pika, he go ilwa o kai, ngai tā pū ia o ka peke, et friend mai ka he best private ko pau. Ka wa best lahi, ko I wha pau ui ai. Best lahi ia ko professional pe, ai malanga moi tu wake koloa, ai mea, ai best lahi en go laivi at ko niai. Pia ko uhinga ia, o ko ngawe aga best ko ni, o kai ko uhinga pe ko just to show off, pia ko ha, whainga post lau no, whai. Ko uhinga be post ko toa pe, ko whakatau mua pe ke mea ta, ke mao e whakatau. E ko ngawe u whai, ka kai mao whakatau ia, mole u taimi, mole mau tāda, Aia ko whakatau ngai, ko whai live ko toa pe, o sea pe ki whakatau, it's worthwhile, hok taimi, Au ngā taimi no hike live ka. Pea ko ia, o whai o ngai posti, whai post wha mui, Nā ko lawe ai, ko ngai post ko toa pe, o pau pe ke o apply, ka ai ha mea o hoko family, pe ko e mo ui, hika ke o post at pea, mo se mai wau ko fo, no. Ko pau pe ke o post, pau apply ia, to my life. Ko ha fo I le soni, that I learn out of this experience, that is worthwhile of sharing from this page. Ko pau pe ke o sio pehe, ka pau pe iane, kaunga ia ana ma ke te tupulaki ai, pe te share ke tupulaki ani, ko ke te pause ia, tuka pe utai ka hako delete, Pe ko ia na pause ake, tal me Christmasi o lele mai ai, na pause ake ai ek fia, ko no ngā ko kai ke toi lawa whine ki o lue, kana nak fia, lawa he whangi moko, o nau si hiki pe ia, na hik pe me ka, awe ke lalo a kau, I matatahi, pia osko e mau kai mo mau lotu, ko tu fota take mo mau ki lotu. Osko ia, ue whanga moko, hik e nau koi, awe me matatahi, ko ne tau leke awe ke ka, mau foki. Sio, ko ngai posi au lelei, o kune hanga whai ai, whapeke mau sio mai ki ai pa mau sio ke moni, o hange kou sio ki ai. Ki mau sio ke ofa, ai whangi moko he nau grandma, o ku nau hiki ia, a ke ka, as long be lava beke, ke mau spend time as a family, ka waha mau mahaki pehe ho mo api, o tokoto, bedridden, pako, ka te lava awa ka whetu, whakaukau, so ka o sio ke whai paus koe, it can be done, lava peo hiki, pea mau almo ia ka ngai whetu, ko le soni nau lota koe keu ai, keu hanga portray heu ngai post, whai mai o ke whai post e ta, e whai post koe ni, na whamatala ke ko alo kome ki matara kau, ko alo ma pe whetong, e matara kau whae, o tuk ma ko toko wau tau ki ai, ko alat ma pe,
Ako sio ke mara au fi mau ke fitong he ka tuk mo be to wa ka I am the princess of flowers pa ko me do ka ke flowers tu ko mai ka te au he ko la ka le fitong ngai man tala ka ko te hua de mara pa te ke lo de Holloway na mo le o de la ko ha we me fe ko ha we me lo ke te fa pa ko te hua tu he ko le nge fini mo do pa lango ka nga lok mo fa he o ko ke allergic ka ta ngai matera ka ko ni ke lo se pe ko lile ka ana ni foi vas da mai I don't think that's gonna help me. I'm just waiting to die. Hey, Bobby, whoa. I better go away, man, ipe he. Ko ta me feel like say anyways. Pero aluen ke alu io ko lo singo ke toi he ako na to mai tatari o se live ka to mai he sai ko ala no fatau ki fuinga mata aka mo fa no mai go men go na tu puai ko ai homo he te bebe ko homo ka wa ta te nga ke foi le ko homo ka wa me homo he antu wa ni ya ta be na kai puaka he Oscar te nau kamata ke nau nga homo he kai ke toi ai mo toi excuse me homo ta vale homo pato a holopeia ka te nga ke foi le go homo he go gi foi pausia ni na kamata e homo mai gon felice pailate ke fai alwa frata mata ka ke alu ke longa ke farmaki fetongi ne ki va asi ke si obegi ai paneilo okay o fa ia Osi ko ia ko wa ko ki farmaki ma feloki pautangi ai how can te fale lei ko ko au foki he o ka me eu de loto au ke ha hata faita no ia fai farmaki na os papale ma me agoni mo ka inga pe o ka mo vagai mahaki to ko mo telefoni ho mo ka mate fai tuk homo telefoni homoka. O te mau hao mo telefoni ke pekia pe ko mahaki. Tuk ka to mo ngai telefoni mo me anele pe mo ha. O ko kai ke utari au ke hao hata o take photos e fae lo tonga ni fangata ya. No. O wani o no fai dai mai he ke te siot ke ai. Mana tu kai ke sia hana le o. He nau tako tau nau whaingata ia. Pea ko taimu te capture ko te mea whaita lo tonga e nau lying helplessness. O tai whakapa ia. O ki halalau ko ia tai mau hango fua me iai. Ko papu ki te o respect a meu nau whia mau. Pena pehe he e ko alu. He ko o ko ulota pea ke ai ma be mahaki ke hafa afo ofa ke te focus pe me ko lele pa ko ato fetong fine ki o se mai o sika to ko vala nga fo vala o fetong tong live avec ai ke ne tu vi ko nga fa ngo fua nga fetongi nga me ko ya fa maki sai ko ato ni pa tangai tsama ko gi ko ki kofu na tu he la fa si ha fa fitong he tu e ki kofu porque mai ki matala akau nga ko ki posen nga pe si my family si my mai ni si my ho kakai community he na si my ki si ke mo uipe mai te ni la vale fa malo anyways pero ai leva ki fa laita aska pa hanga leva posia ke leva ia Facebook ko tau mua a e posi appreciation te whenga ke whaka hau ngai a kautou leke a tau ngai mātua pa koe ki matalai lile po ki matalai mo o sipo po dandelion it's the thought that counts ko laka ko foto o sio mai ki matala o honga he Ko mena fai. O si ka pa po sia ki ho mai leva kakai to lai pa ko fa ma ka mo to. Mo ho mai ka mo komen le mai ke fai ko ni
I'm all well wishes my kia get well soon. Be osko ya, be tala ma mo offer, he? Be tala mai, ke fa offer be tahine ko sita, he? Tau osilo be ko holo. Ka ko yanga be ta fangi lea, there is power he tau lea. When you say, ko te lau ko ki ai, na ta utpe ta whaagi kau lau. Anga ko meni, na mo be wa mo foi tohi, ko ta lau ki ai. I read all your comments to her, and she smiles, and she said, thank you. Sai, vai foi ne lau, anga ko meni he foi pos kon go hingai. Hi forgot ki foi gonga na ho ha ki ai fu homo ko ni. Ko felice bailate, Ho hagi asio ke foi laita, pa pehe mai. Ta ko ke ori pe ko makeup. Pe pet leva ki ai mani tau ai ma belele. Ko tau forwen. Go pet ka felice. This is my way of giving him a chance to think and capture himself before I come at you like I do right now, Pero pet leva ki ai. Felice, bailate. Te ke loto ke ulea pehe ki o fine eiki. Na tonga ene tokoto e moinga mamai. In other words, ko li ana ne fulula. Ke ne fua ia, Li ana fulula eu. Tu bi asio da tokang ki fulula. Ka ki a tokai. Puka fa papa ta. Pago ne foi lea ini. Ka taki ne ke ulea da ke fine eiki. Ne ke uhinga da ke fine eiki. Si ek fia, Ko nga ko mahina. Ko koto e hai he fine eiki. Ko hai e laita ako fine eiki pe. Fia o ke tuku e fine eiki ke tawhaki. Ka ko ho ulunga, ko ho lea mai ka hai. Ka pau kai ko ho lea fine eiki, he ko fine eiki pe taha laita. Ta ko ho lea mai ka hai. Ke tō tahana ni pausa e fine eiki, ai ko mia. Oh, Yahweh. Kainga tonga ko tui au na e misiona. Ke uhanga o fix. Ai ka kaigon ko now mentality. O tatau. Pe amo felice bailate. Ko hoa ke pesa felice. Ko usat ko fumotua, Os matai homo noa ia halopeia, Ka alu ke toileti ko tui be homo tua peia o au ai, O sigo ku homotu me. E nga sio ke motu a. Ka ko ke yo fia ko no matu o ana ke fai. Ka ko os motu a. He ko os hina ma no foi fulu, Ko ko hina ni fulu go he la ingutu. Te sia te. O ko hina e fulu pak ma be de fua he ko ulu poko fogia, Ta ma ko me ko se ulu ke ki asmanif. Ka ko hina pere wa fulu. Pea ke whakakau i ho lea, ke whamea e hina fulu, O te ki hao ko se mai ko au te ke hina gato, ki hina sisi pe. So I'm half, I'm half fulu. Ko ke fulu hina, all the way. Pea ko tawa pe ka ko hina ai ulu. Ko whaha ia, ai matu otu, ai whakau, ai matu otu, ai mea ule ake lai ngutu. Pero pauleva, oku, tiki ki whatongai koe sai, whanau lene mga kau hanga, ko i le koe. Ko tau whao en felice. Maina? Ko tau whao, oku tau whenga, ke tau manga ki mua, pa ke tau liliu e tau mo ui. Ho tau urunganga mo tau whakafotunga, tau liliu. He ku liliu e tau, pa tau whenga, tau sio ki mui. Ki urunganga ton ke tuku. Nea koe na ke tuku. Nengo ko viti hoen kia felice. Bailate. Ka ko tui bau lahi abita ka felice bailate i Facebook ka.
Hu homo noa ia takai holo. He ngai post ko e kakai. Ta e iai ha mahen. Ta e iai ha pipi ki ngai ta. Ka lasko u homo patoa. Noa ia holo pe poluti ea, he? Kono inga e ku homo noa ia pe a lalo mua mo mui. E homo ai pe mangutu. Ma mea whakaunga ko ngā homo mea kotoa. Pea koe kakai pehe. Kakai koko unau pehe. Kakai whatupu kovi, eh? O whatau ngai. O ai beni ihe mako tok-toki. O whare sea Facebook, he? Ho ako komeni without knowing. Ko komeni ko lau mana o sio ki ai. Pea ko demu whatontonu iai koe ko whai kau lau mana o te tau pina sio ki ai. Ai ngok nau sio mai ki mea ko whatontonu ia koe feliz. At your age, pea ai e toka i ki ngari koe tonga koe. Ko hingoa whai mai koe tonga koe. Ko ila kau haa pai late. Ko toki pai late koe ai. So ko o whakamama o tuhi whalai a mouha. E ke ki hau komen pe mai whae lo tonga ni whaingata ia. Sa tapu au pito. Tapu au ke uto maui. Keri ke loloto ki ai. O wana ke toi ea ma pe mai ki whae. Tapu la abida felice, he? So mai, ai ke ala te tau motu a. Ha ue tau fo o. Pea li liu. Kana ke homo he tau motu a. To o mai e fu palai a screw. Ia ke ngai fu mea kou homo ke tu ma. Kana e homo fu mea koe. Screw i moia ke ma whao, he? Ke o te homo no ia. He koe mea koko ke tuku hifa koe mo Māori. Uano Māori na tu loa mai mahau kau mo e homo. He kono inga o ku alo e homo a trek e homo. Ko inga ka whakaukaua ta makoe he o homo e paki ala hei. Tike toi alo ko whakahai e ta foi homo. Mana tui. Ai e ta motu ake alo mo e homo. Ko homo e ta fo screw ia ke mau. Ai ke mau taiti he. Ai ke taiti. Ai ngutu. Moi ava no ia. Pai mo whatau ngai. Ako lahi kau ferise. Pai la te he Facebook. Ava. Ko ngahi fo ngotu pe au. Saya he ava. Mo seo ke kapavere he. Kai ke tabuni ia ha meu hao me ai. Ko lango. Ko lango ia huhe ava koe kapavere. Ko meu hao me kapavere me au namku. Namu mafu. Namu siemu. Pea koe mea ia o koko. Ko ho o lea. Ta e tokai. Hataha. Tata te whito ke kau tau leke leka. Tapu au pito. Ke kolosi mahola loto up mai ko he Facebook a. Fai foi mea koe te lavea. Angoi koe lavea ke whamo ui. Angoi tatka koe felisai. Koe niu ia. Mo se ke taitolo e ku. Pausi. O ku hanga ho ngahi. Ko meni o kwhai. O whakahai mai foi po toilet ko ke tauta mo api. He? Mana toi kana ke po. Kana ke po tai tāpuni he wano a wataha. Ai le ke tāpuni he? Ai foi po. Kono hinga ko tai mo ke flash ai. O ku pihi. Ai ngahi ere meni tia na ke tau whahifai. Pihi ake horisi. Pihi ake ea. Pihi ake whariki. Pihi everywhere. Pakai ke ngata hane pihi. Dan nam pihi. He? Nam pihi. Ai elewa. Ko nake nga mautolo. Ko o mo ko meni o whai Facebook ka. Kone whakaha. I mai fwoi pōgo o ke tau tua mo tau anga. He? Ko mana tui tau tupa ke. Man tui ko au na was tau te fwoi pōpehe. Na atau ka mata ka tau pehe fwoi pō Filipaini na ngalo. He? Ko ngai foi po fola la mon tapong mo tol ka te ulea hele mai no fo he ko eiki ko tem na malanga ke ka tai tui na ne ngawe ake ngai tala no fatata ya ko ia en felice ha mentala di hango felice te ngawe ake ai fatata ke mai no fo ke kalasi ata mai to no pehe he na tau tupa ke tonga. Pagoi, hawa mana tola hango fulu pe tola tani ma ke foi po, he? Pasi aku sia tu ke ngai foi po. Ko ngai foi sima pe ia, he? Hangi ko sima. Ko no moni ko sima.
Pea ko ngā tataha alo. Mā ko pō taha, he pō whiwhi tū nei. Ha oi koe ngai whaipō. Ke tau whakalaka hake me alu me he wāo he. Alu ake ki heka tuha keri he wāo. Ke tau alagata utu ke whaipō ko ni ko whaipō na uka pō Whiripaini. O mai ngai whaipō. Ko lai sima pe. Ka ia mea ia ke. Ndi ka tau ato ta utu. Ko mea e ua he. Ko e tau homo ki loto. Te lafu ki tau homo ki loto ai. Pea ko mea lewa ku hoko. O tau tuangi e tau ngahi ngā tō tā tabangu mo kui mautonu. Pea ko e lewa ngahi apia. O uncomfortable fuke tau tū he. He ko ngā te ke homo ki loto. Whatever nihi. O nau ki atamailele yang he. Nau ki more stylish, more classic ki atamailele yang. Ai lewa hana fo'i na fo'a. Afu fo'i pō Whiripaini. Ai hana fo'i na fo'a papa. Pena whatau mo ia. Mai katoa ia. Ai. Ko ngā ke fofosi mai ki awa. He. Afu awa. O ko ngā he kati lawa ko homo ki loto. I he fo'i awa ko ki fo'i na fo'a. Whiunga pe mo fo'i pamu ho tau tu. Kai ki lawa ko homo ki loto ai hange kono ta na fo'a. Mai lewa fo'i. Ai fo'i pō papa ko ni. Ai fo'i tāpuni papa ko ni. Fo'i na fo'a papa. Hiri i fo'i o. Hiri i fo'i o lunga he fo'i pō Whiripaini. Pia ha? Tau alewa ki ai. Hangi kou tau ngoi he. Sao kakito e. Mamahi e. Peki he. He fusi mana. Maolo mamulu. Ati tau ti whoko e papa ku molo mawhana. He? Pia ha? Pia kwai pini i hia he. Alo ate tau motuang. Nau pe he. Mau hao ke tau tano e tau foi pō Whiripaini. Pe te haki mea ki whakalaka ke ia me tau motuang ke tau fō. Iyo. Sai. Ai hang tāpun. Ena hoko. Na yo o mai lai tāpuni. Mai me foi hinis, me foi whao o tuki. Ko te ala tu lei hake, man tu koe whuia hawota ki hange koe. Whare toileti koe ngō flush. Ko te alpa ki hake, tau tuki lalo. Osko ia, tāpuni ia he. Koe mo uia pe he. Whakalanga laka. Pea ko onu inga koe ne alpa whanu. Oku hike fufoi pōkeri foi lua tā. Hike ati ai ka tānu whai pe he. Tō atma fuho pai. Oku mou sio. Ki he mo ui. Oku alu me kovi ke sai. Peo pehe peho tau ata mai mo tau tuunga whalamari. Alu me sisi ike lahi. Alu e mahi no me hen varekuā ke poto lahi. Peo ko lea koni. Ko e tau. Ko ne alu te tau. Ko e te whakaukau. Ko hae ko mea e whakaleleki. E whawhoi pō. Ko ngā ke hoko ia koe, more comfortable, more civilized, he? Ke tau fo o mo ngā ue kone, ngā whahi fo fia aku, tō ke hou mai tau fo o. He Felice, he Felice. Whanonga lili mai Felice. Liliu e tau, liliu mai fo i pōgana o ke tau tuai. He kuhanga hoko mini o whahai mai, ai fo i pōgana o ke lotonga heke heka ai. Kai ke hano foa, kai ke ha tāpuni, o mea au pipihi ai. Namu pi takai ai pe. Ai whawhare, he? Namu siemu, namu kovi, namu ta niu iwa, namu ta niu ia, namu ta e tau fo ono ai mahi no ia. Agoi ai Felice, symbolically, ko tau ngahi ngotu, au ta tau ta whema ngai whawhoi pōko ni. O ku hao mea au ku snam lelei, moi mea au nam ku, tapang mok mok tol. Au hao mea ngahi mea, kene whamaui, pako ngahi mea, kene whatupo siemu mo infection, mate hani. Ka pari tau lapa mapule i whain pōko e. Ai, whafuru mabeke maa. Oska mai mama ki mei floss, ake mea ko yo. Ta tau pe mo tau hika whai pōko ke holomu ia akahatoa. Ai, mau peo tau hie ke maa, mo mau, pea ai o ki i screw, ia mo fo i screw koe ta wha, koe mantu e tāpuni koe pōhe, ke oua, e homo, pe tu hipa na gato tau di wha mahoka, he? Oku mahu inga ke screw ke mau, pea mapopo pe, tok lea pe ho pos, O toi rea no ia ta ea pipikinga. He ka Felice mpailate, he?
Ope. Kai tuku atua. Ngai foi po ke al mo ta mo tua. Fa ka wa ke ko me foi po pa lang. Ke ngai fo tu pe mo lo mo fare. Ke alle ke ai. Ko ni o ya pe. Ai no felice. Venga leva que o te que comen no ia. A ko ya le ha ma ko. An be ko pe. E ya time ko me an pe fai ko sen bella. O sang ta o foi lave fi ko ke sen. Sen I just send love. Love ge foi. Me a ta pe ko ha. O pa we ke ta ve ka o lawa o sisteres pe kai. Sen bella love. Roxy desipe, Roxy des Mercedes Noah was ilo itaya. This person needs to be recognized. Kini nga post lelay, nga te lelay hinita, kaya haloto ta fehi ata. Hey Felice, Bagoy ay Felice. Tapu betap. Ita ha komen behe mai ko foi mafu. Ai faena ni homoki fau. Tapu be tapu he. Ke laki o ka yo le ata ko fae. Hila ka bana ka ko ta fo wen te fra foki ya te au ya. Ke open na ke to Facebook ka ko. He toinga o mo ui. He Felice. Ai mau be ke fala laka ai mo ui mua. Foi pogo ma foi pogo ngo ke tau tuai. Fie ma ui ke tau control. Fie ma ui ke ai ke ma. Fra no fo. Pe ai mon tapuni. He kai ke fraisia pa ke tapuni. Ha me hoko. Ha welango ho ki loto trap dai he. Ha mo monga he. Ha mo kuma he. Aga to la foi po fi ba mi. Pe mo holo mo ya tu. Ai pa puna ha ke. Fo kuma ya to si foi mapu he. O sio ge he Felice. Ai ma pe ke tapuni. Teria ngai mon man fatu tamako ni ga puna ke monga piki ai he e fihia he ngai foi full white hair kon ko hin ke ai kiai ke ilo I Felice falele I hopo to leti pa ke to le mai ki te ao mo mami mai na Felice. Okay day sai ofa pe una hino ate ngai malanga ko ni ke Felice. Pea moi whaahinga o tata mo Felice. Ke tau whaoia ko malanga whika raki e no lele atu. Ko tau whaoia. Wakai I a ngai whaipō ke malu. Te ria na ahangahi mon man whatutama ke hoki ai. Te kai ke ilo o ke hanga ko ia whasio ngai whaipō e kakai. Ka ke holo mui atu koe ko whaipō. Ko e tosi ho mata me ake a o ke sai. He Felice ko ia go ofa ka motol mo continue to be happy until the next life. Ofa la hea taipega motol and that is from myself, the Princess of Flowers. Goodbye.